Bisramgonjoni Barko Kamiwo Balaike Kirma Singsa Patimung Tai Wanama Singsa Koktoma Kasai Faika Chiritirni Mangpliwo Khoroksa Bisi Basi Umor Slaibo Kabang Sakra Jogno Bokrok Hamtaya Ngmani Sepna Harai Horo Kebo Tangai Tamobo Khlaikya Tabo Koglam Maya Saknai Nyoko Klaijak Pia Bisramgonjo Saknai Nyok ni Simitebo Kaham Saknai Jagna Bagai Jibi Saknai Rogobo Sevir Horjakmani Koktoma O Patimungno Tui Belaikeno Urumuro Nanglaja Kamini Lukurok Tabo Waisaba Thanabo Waisaba Hospital Nglai Tonglaimani Koktoma O Patimungo Saimankha O Chakrajak Bukukni Nogo Mia Horo Kebo Kamini no Khorksasuk Phayei Samung Sitrano Tangkha Hnai Bosla Song Kok Silchaka Obo Romphre Sokpre Khaimani Yagolono Kok Maya Khlaina Bagui Eba Botharnani Bagui Bukhana Tabubo Koglam Manyakho Patimungno Tui Kamini Bisingono Urumuro Nanglaijak Tai Police Obo Phai Tabok Naitugui Tongkha Sabo Patimung Rekha Eba Sabo O Patimungno Pati Rekha Koktoma Sima Joratui Kok Silja Jagnanyo Rommani Bo Koktoma Krikho Tai Saknai Nogono Laisu Lainai Sabo O Patimung Sitra Khlaikya Nei Saimanani Bagui Chaichoklai Tongmani Koktoma Ang nogo phaibani ma bisna ko hawa kalajak gang saimia bini bokrok dukuman jang nu geje bin bokrok dukuman jang tangni jeta inke 필리네 kya tangi sagori kre tam ko thujoka ni ang sosaka sosni balna nai bamni tisapurke oro thunyang gang saimang kai mo kisasa durbar kha nga proko mokla asnya ko bini fungai kengke moklo prok kholom bagi thangka gang asalano no thangi logologi no bisnaw bere rekha logologi no asalano thangi nei dara khlayo emne thangi nei tui phekya tam khai kalang khanang engka kai khoroksa tongo ang kai no ba phur tui phekya engke man to condition pura haimya boselabo tam khlaibo ni namano ko dara no khlayo parani sin gusti kaisano mano bo torsar da khai tam khai kang to mokol ba nuglia torsar khai kalang kha mani je bokor khaimya exactly pura bokor khaimya abo nugu yang nervous ni thaka oba pung thaka tang kun palmali kun khani kre mungta masalana biroy de burma bo kami to sung borkuni nung bo borkuni borkuni ani mata ko belai serious da bela nyu abun bagan taw jibi refer khani na jong tabo hospital no ro bisrang man jong ni ani naman bo tamo kati konya de burma ni mu birmon de burma nang ni ko ni bin basatana na bin basa kasarang ini gotona hangke mane kojan gotona bo emne ke mo evening time ni 6 kilo song ka ang noko wasa phakya noko wasa phaiman phore teu sa phapika mobile nana hani phakya mobile nana phaiman ni mobile charge na thangka abon phor kang 8 kilo soko hapakena nogo 8 kilo sa hapaimani pura condition pura ani mani condition pura haimya mia horne gotona